Cyflwyno Edward. Edward Longshanks oedd ei enw o. Brenin Lloegr oedd o. Mi ddaeth o o San Steffan yn Lloegr, ond mi gaeth o ei eni yn 1307 yng Nghaer Liwelydd yng Ngogledd Lloegr. Brenin Harri y Trydydd oedd ei dad o. Mi wnaeth Edward briodi Eleanor, hanner chwaer i Alfonso y Degfed o Lyon yn Ffrainc. Yn 1255, mi ddaeth o yn ôl o wlad yr Iesu, ac wedyn mi wnaeth o ennill brwydrau mawr yng Nghymru. Mi wnaeth o guro Llywelyn ap Gruffydd, ac mi wnaeth o adeiladu castell newydd yng Ngwynedd.